Anokwazi tu uphula umthetho, asithetheleleki isenzo. Anokwazi tu uphula umthetho, asithethele. Ityana ikhetshi man, lihlazi into yove ibityana ikhetshi, ityana ikhetshi man, save ikhetshile, asixoxa uzonqa ibhotile, ityana ikhetshi man. Sihleli phantsi sixoxa le nto ngeshoti, ingqaye nguwe kodwa ugalela ishoti, uphula umthetho and he owes a lot. Yeah, unyusa kakhulu mntakwethu. Co manzi ngo ngathi ngetho sisichotho kwelinye iqondo siye nontriphi sendleleni, asibambisana lingaphakama iphondo. Xa siphilisana singaphila amathongo, xa sincedisana zingafuma impokotho. Ndonisana theni untshongelo hlobo kwi-VIP tyani ibhizi nefoto phetha umtha usaluka ukhona sicishisho sibuyele emagidlweni siphile ubomi nandibone ephupheni lesama sizikhibise elalini.